Surat terakhir yang aku terima terdekat di dalam dada, namun aku coba jua membuka surat darimu, tapi yang aku terima sampulnya kosong belaka. Apakah ini suatu pertanda engkau dan aku akan dipisahkan? Tak pernah aku bayangkan nasib cinta yang tak sampai, berpisah di penghujung jalan. Sayup-sayupku mendengar berita yang dilayangkan, engkau akan dinikahkan. Begitu mudah dirimu melupakan segalanya dengan aku yang kau cinta. Ingin rasanya ku hadir di pesta pernikahanmu. Siapakah yang merebut hatimu? Bertahu siram bunga di taman, mekarnya di petik orang. Bertahun lama mekarnya diambil orang. Apakah ini suatu pertanda engkau dan aku akan dipisahkan? Tak pernah aku bayangkan nasib cinta yang tak sampai, berpisah di penghujung jalan.